Hambai o Sankhola amchayo tini palai dongo Tripura sikla bodolbai songtajak o panda tringno tini o panda o nainani phainai rangsak ni ani khapangni lugusongno ani hamjangmatai khulumaya phoro tini ni o tongthokma sal katal ngi teisa asai phaitung sini o bisi katal sini langmano tebo kujuk sakao borok dofani tebo hamari tugui phaitung sun tebo takuk bukuk kathalai tongoi mantung obno ang tiayo ang tangsa bersamana hano lobe resamung no ni mano
hano lobi tangsar samung resapkha seng saimano tansangnani nango takhoro bukhorok wansuk sidi sisa sidi seng tansangna nango seng tansang yang kangke seng kasawi mania kujuk sakawo thangai mania seng mo haikeno kelai ma tongai seng wa hani o ha bubagrani busarok seng jotono saimano sinilai bomo sara sai sibri rajarok bugrarok o hano naikol langkha tong langkha tabo boheno mukumuruk tongo seng o bubagrani busabatirok haifono tabo suk joratui gui busuk guini hasterok busuk debla bungai thangka sabaya nangbaya tongui tongbaya theba seng tabo bo kabongma rungni sep mansuya ko lamaro hamya ko masaya manangya ko borong nok lai tong oborong no sinani bagai thansangnani bagai jara sinai rok amsaini gereng rok soba lainai nangnai hamsang lainai nangnai haige seng kujuk sakao kai thangma lainai haige seng tre kamawi thanai hingke bele kana hambai o amsaini borok no om haike kabang mano samung kaham khlai tongo aboni sekang busung phaika sengnugo Tripura Sikla Bodol Boroko Kaisa Kawo Thonsajak o amsaino develop khana bagi bele kana hambai mare yafaro boromno tebo kujuk sako planthung o amsaini borok tebo hamsa thung